bazar re·a mijan hai. O, Mukbakma. Mukbakma. Dongma dongja hai. Manaming. Sunda bazar. Sunda bazar ina naba tibro akna monga. Sengbuda. Tibro akuna. Bacha bakan mung na baka. O, naba daho tibrong aka. Bata rongsa aka ia. Ronggni ha naka aba. Ia, an·chinate. Wa ridubia. Ra·ama ra·jano hai. Ra·ona ra·jaona nama ino a ronggni in. Angaba chirik ra·bai niomang, palnangbo palnangjaoba. Maba ronggni ha naka rijokba. Palnangona palnangjaona ni. Man·oma ditomna. Ditomatna nangnoba. Tibrongde bri nokon kondia. Bri jokba. Nisu samjak dongja. Inaha. Chirikkoba ra·ange nioba. Raja sana. Hai, bagita. Hari gita gita. Hari, ikan. Mangola re·kuna senai. Kike nia aspa mangola, sobji nia aspa neke kusan dekpana sulam, koi asenai taratari kuna. Hobo da. এটা কাটা কোথায় নিয়ে যায়? Bazar se palna ra·ong ai. এটা বেচাবো নাকি? Iku a palna ra·ong ba. Bazar sa. Bati na kasa? Bacha bati ong·ja mingja. Ronggni han ba. Bani wa bate tara nukia. Bani ko bate tara na suka. In ronggni bai bai. Ronggni bai bai. Tara na jane ko ita. Bani ko bai. Bati hoise na. Na bati hoise na. Kasa hoise. Jai kobal hoise. Ra·rikna nangona ra·rik ra·rik da. Ronggni han bati ong·ja, bati ra·baja, ra·baja nu·a. কত করে দিব? Ma, bati na, কত করে? Ra·na mong kundi bia. Baisik ni song kundi. Aba hai jai. Ra·na mong kun. কত করে চাই দা দুই দাদা? Indisik, aro indisik. Hei! Aro indisik. Ekta ke, aro duita indisik. Khatona ekhon kore chai naki? Hamgen anga tangtang. Hei! Ekhon kore khai nibo da. ঘুরে নিয়ে যাওয়ার আপত্তি বাড়িতে। Na, ar raja bo kotho Bangal banga? যা, নিয়ে যা, উঠি নিয়ে যা, নিয়ে যাবা, Ini mal haba bia. Jegitaba anga jegitaba anga nuba. Na ra·gipa ong·jana Bangal. দে, দিলে দে। Paisa? 50 টাকা। 50 টাকা na. Odai nokna. Ra·na mung dukun ko none tari bita. Rangbo, ong·jode. ওই তো আমার বাড়িতে আছে। চ, ওর থেকে রাবার সামনে নামাইয়া নিবা লাগবো। চ। চ, ঠিক, ঠিক, ঠিক। নামা। হ্যাঁ, বুড়া। Bangal de. Jamala lapo da, lapo, lapo, lapo re. Chiaba ia tibonga tuaba. Namaba. Baniko na sostako indike man·ai nokia. Sosta man·jokre na. বেশি থাক, আমি ওখানে থেকে নিয়ে আসবো। Tara gira baba. হো, হো, নিয়ে আসবো, তাড়াতাড়ি নিয়ে আসবো। আগে ময়দা নিয়ে যাই। Ra, on·epara, ia jrimma. Bona chingta. Oe, jrimma haia. Chirikba iba. Iba Banggalba basakon iba namo ha. Arim ha, nokan chelman chakon dia. Tar tar ibana nangamba. Angaba chirik palna nangaba. Iko seng·ari dongnumia. Tara tara iba namuwe. Is, iba Banggalba da·onaba iba kuja. Angade chirik palna nangaming. Oka matpuda. Aisa rabakan. Oi, Banggal! Tekai, tekai, tekai. Eh, Banggal! Tekai, tekai, tekai. Kijani dakaiko? Paisa on·jano ha. Paisa on·jano hama. Dibo, dibo. Na kunu palna oke. Ade dito metpo. Ade palnangjok. Ina jok. Ro, ro, ro. Ide, kolade niba lagila hoi. Ka·singni mukku nikjai Banggal da·o ha. Oli, chai da, kolada. Na oli ako nikjama, chirik ni haijama. Kali atta sada. Oli ako nikjong ha me·a. Da, 100 teka dibo. Oljol joli ako nikjai. Dibo na dibo. Ho. Ola, ola. Oli ako nikaren ola, ola. Nikaronga palna ra·onga. Sketbo. Nibo re. 100 teka dibo na dibo. Nina mo na anya taripta. Niboda na bas nina moya. Niboda. Nangna nina nokong dibo anga a. Niba chaba lase. Den teka diban sai. Chabo moi. Dor. Ra·jokode na cha·naba man·a. Dor. Teka dor. Niya ja. 100 teka dibo. Ninade tangka nangjaba. Aha, niya jabo barite. Tolkari khabor jonne. Dor, 100 teka diban ase. Tolkari, tolkari. Tolkari, solkariba ka·ja. Solkariba aija de. Na, 50 teka dibo. Kolada. Tangkade. Ono dukmang, rai nokma an·chinga. Ine bate man·aba gnang, palute kijani bate sate. Man·ongama, man·jongama. Do. 100 teka do. Sobji khabar jonne niye jabo moi. Bachana donkuna iko a donjana jok. Nangna nono don sai nokade. Do, teka da do. One nokma. One ta. Rai nokmo. 100 teka. Iji Banggali. Kun mando jona hamari dia. Bobo, bobo khabar jonne. Da·si nangni chibrongko bate bate nina. Nangni chirikko bate bate nina. Banikon bia bate ra·angna moha chibronga. Ronggnian ra·ba. Chibronga ronggnian ra·ba, anga chirik ra·ba. Ikon bate bate am·jukai Banggal a. Bate bate am·a ai, Banggal a chibronga. Ikin daka Banggalrangde. Bang han dakoma. Wei. One tejuk, chirikko one tejuk, chibrongko one tejuk. Soldona palnarangba gimadara, Banggalangnade. Soldona ra·angboi. Rama tongsa bising ra·a dakuri tangka on·gija gimate dongkon. Oh, dikgipa daka hama? Dakjaba, dakawe. Na·songba chi re·anga, angna aganpabone, maina miksong mansaai, na·song agni re·angonga aiao. Chinga sunda anti re·anga, chibong ronggni palna ra·anga. Ya, jadi ina jok. Nai arbo. Dongbo na·song indide, angde nokchi re·genok, nokchi re·ang, nimangna, nigijako, jokgenok, aiao. Skangni mande on·na man·a aro. Man·a we bide, skangni mande kong jeni bia. Na·aba man·ang man·jing ring·peta dakbokon. Ui, bian ring·ajokna adi ring·petare. Alam bela man·jaoba ba. Rongsa ronggni ring·mangetare. Bian ring·e ring·sole an·chingko agana dakbongajokna. Man·aba ring·etare. Skangni mande ong·emna. Man·a bide. Pakkaha. Pakka oe. Skangni mande ong·emna. Palna jok an·chingba. Ang tangte·na jok. Palna nangkode palbahajok. Palna nangkode. Nai kita angba. Ai, uri ango.